Te mintieron, así no suenan las águilas. Si vieron alguna película del cine western, de seguro escucharon este sonido como el sonido de un águila. El dueño original de este sonido es el aguililla cola roja, Buteo jamaicensis, y suena algo así. Mientras que el sonido de un águila real suena así. Mientras que el sonido de un águila calva es así. Todos estos audios son propiedad del Laboratorio de Ornitología de la Universidad de Cornell. Encontrarán el enlace en la descripción y el comentario fijado.